saya bantu? Begini Mbak, anak saya mengalami batuk berdahak. Kira-kira obatnya apa ya Mbak? Sudah berapa lama batuknya, Bu? Sudah sejak 2 hari lalu Mbak, dia batuk berdahak, dahaknya keluar kental dan juga belum bisa mengeluarkan sendiri dahaknya. Berapa usia anak Ibu? Umurnya 5 tahun Mbak. Ada demamnya nggak, Bu? Iya Bu, badannya agak panas. Baiklah, sebentar saya pilihkan obatnya dulu ya, Bu. Iya Mbak. Baiklah, Bu, ini obat batuk